Чӑваш Ене инвесторсене илӗртес, халӑха ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсемпе тивӗҫтерес ыйтӑва республика ертӳлӗхӗ яланах тимлӗхре тытать. Пирӗн тӑрӑхра хӑйсен ӗҫне йӗркелес текен Дрея пӗрлешӳ пайташӗсемпе тӗл пулнӑ май Олег Николаев вӗсене республикӑри лару-тӑрупа паллаштарчӗ. Пирӗн республикӑра виҫӗ индустри паркӗ паян тухӑҫлӑ ӗҫлет. Тӗллевре – технопарк хута ярасси. Ҫакӑ инвесторсене ӗҫлеме меллӗ лапам пулса тӑрӗ те, палӑртать республика ертӳҫи. Дрея – Чехи ҫӗршывӗнче никӗсленнӗ пӗрлешӳ, хваттерти ҫӑвӑнмалли пӳлӗмсем валли сӗтел-пукан, сантехника таврашӗ кӑларассипе тимлет. Раҫҫейре вӗсен продукцине пахалама ӗлкӗрнӗ те ӗнтӗ. Малашне вара аякри хӑнасем Чӑваш Енре ӗҫлес тӗллевлӗ. Ҫӗнӗ Шупашкар хулине экономика тӗлӗшӗнчен хӑвӑрт аталанакан территори туса хурасси те пӗрлешӳ пайташӗсене илӗртрӗ. Ӗҫе мӗнле йӗркелес ыйтӑва икӗ ен ҫитес вӑхӑтра татса пама калаҫса татӑлчӗ.